Saarte Hääl. Saarlaste päevaleht. Aga siis mulle väga meeldeb kriminalistik värk. Need Kristi ja kuradi Stoutide ja need raamatud ma olen kõik osas läbi lugenud. Ja siis kui paar aastat tagasi ilmus Eesti Päevalehe krimilasekretäri. Ma ostin selle kohe maksin otsa ära ja see tuli mulle koju, see on mul alles lugas, saabumuse käigus lugas läbi. Et kas sa oled teadlikult lugenud raamatud läbi sellepärast, et mälumängus võib neid teadmise vaja minna? No ütleme, sellest ajalooteadust ja vatsaukasi mind ikka huvitab. Loodusteadus ka, geograafia värk, sellest maateadus, pealinnad ja värgid, sellest mind huvitab. Aga kultuur mind eriti ei huvita. Kultuuri asja mind eriti ei huvita. Aga miks? Ma pole, omal aluajat pole, karu on karu pole astunud, sellepärast nagu pole. Ma pean seda aja raiskamiseks. Mul ei ole lihtsalt aega. Mida sul saab olla aega, kui sa oled 5 tundi ruvad aalehte ja pärast veel paned juturaamatud 3 tundi tagant otsa. Siis sul pole ju aega kuskil kultuuriga tegeled. Mis sa selmas pead kultuuriga tegelemise all? Aga Nooremast ajast sai äkka vahest kenuvilmi ja vaatmas käidud ja ikka ühtedä sai ka, mõna kontsernid ka on käinud. Aga ütleme, nii suun asi kui teater. Minä absoluutselt teaterist lugu ei pea. Meid pool vägise viidime, ma ära läbetan, Vigala kutsekooli nr. 29 Mehkala aitsemine meil. Kus need mehansaatorid vormiti kommunismi ajal. Ja saad veidi meid pool vägise topite bussi ja veidi Tallinna, kuna mina ei tea, mis selle teatel nemi oli, kus meid Kihnu jännist näed oli. No kurat, see oli veel niivad mage asjad, kui ma oleks ise asja kätteva, et ma oleks seda ka kurat paremini ära teinud, kui need näitlejad seal teinud. Ja sellest päevast kadus mul igasugune uuteatri vastu.